Be chi'n meddwl ohono fe erbyn hyn? Mae rai pobl yn gweud falle bod e wedi gwerthu unan i fyd y ffilmiau, bydde fe wedi bod yn well os bydde fe wedi aros yn y theatr, bydde fe wedi bod yn actor o bosib y mwyaf yn y byd. Bysa, sa wel sa fe wedi wneud neu chyfod, bysa. Ond, i ni wneud dipyn o feso anno fe, i ni... Yn falch bod rhywun gyda ni bod wedi dod i Pontrhydyfen ar y map, da, ynddo fe? Wel, oeddi chi wedi cyfarfod Richard Burton? Ydw, fi wedi gyfarfod efo. Ac o'n i tu allan i'r tŷ yn gwneud rhywbeth ar y car. A mae oedd dod lan trwy'r stryd. Fe a'i wraig presennol nawr. Amser pasio dda fi, mae'n bore da yn Gymraeg. Mae'n siarad Gymraeg bob tro. Ydych chi'n sarchus iawn. Mae Gymraeg yn dda, fyddech chi'n gweud? Odi. Do'n i'n gofio fe, doedd e ddim yn anabod i. Ond o'n i'n gwybod pwy oedd e. Mae tyma bach yn enwog ar y munud, yn nhw? Odi wir. Beth oedd y teimladau yma ym Pontrhydyfen pan oedd yn mynd gyda Elizabeth Taylor a wedi priodi Elizabeth Taylor? Wel, o'n i'n neud dipyn o feso na fe brynu. Os o'n i'n credu bod Elizabeth Taylor yn... Na un, yna. Ie, gorau yn y byd. Ie. Wel, dres dwmen. Mae wedi bod dipyn yn y newyddion yn ydi ar hyd y blynyddau ac mae wedi bod yn enwog am fynd ar ôl merched ar rhywbeth felly. Oeddi chi'n i gyd wedi bod yn sioc i chi yma ym Pontrhydyfen neu chi wedi derbyn e fel rhywbeth mae actor enwog yn neud? Wel, dwi'n meddwl i fod yn tipyn bach o sioc ar y dechrau wrth nhw wedi gobeithio. Bydd o'n dal digon cryf. Ond na fe, yna fel mae'r byd yr actorion ni'n derbyn nhw erbyn iddi. Mae wedi cadw digon distant o Bontrhydyfen, gwybod, oherwydd wy'n credu oedd yn cyfri un fel pentref o'r Port Talbot, chmod. Ac doedd wedi gwneud lot o gyfeillion o Pontrhydyfen. Mae gyfeillion i gyd wedi bod yn Port Talbot. Oedd hi dal yn dipyn o foi, yna fe? Oedd. O'ch chi'n nabod e'n well fyse, o'ch chi? Dic fach y sar. Ie. Oedd e'n dipyn o foi? Oedd. Ac yn Rico Rink, of course. Ond half o paint oedd e gyda fe, cho. Hwy fe? Ie. Ddim paint o, ddim paint o. Ac o'n nhw wedi dod allan fan hyn nawr, ac o'n i'n gyd wedi mynd lan ben Christian fyna i weld Burton. Ac oedd Tom yn boeni'n dros ben yn trio cael ei dad nawr i ddatgelu i wyllus. A beth oedd am adael i Burton? Ac fel ydych chi wedi clywed erbyn hyn, oedd Richard y Dick yn byw fan hyn, mae gartra fa. Ac oedd e'n gwario arian i gyd fan hyn. Ond medda fa wrth Burton, sgol naw medda fa. Ysda fi ddim arian i gael y ti medda fa. O'n i gedwa i'r peintyn ar ôl y ti medda fa. Ond allai'n sicrhau bydd hwnna'n llawn i ti per hynny.